Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Hodún de asé manúic, Abu Ammar tará golibór agottú ekka homot engori haçilo. Baade Rashid Ahmod haçilo, Mondu haçilo. Baade de asé ontu, Rengunor ontu aide Rajshahi ane Jamaat ala haçilo. Iín moloi hoile to guná óibo. Kiyá moloi sáb manúic ókkolore beijjoti gorón bála no. Toi hoódde ítar bóinor lengge manne engori haçilo de un, íinore oçal hone dil haçibólla, íinore oçal hone dil maribólla, íinore átiyar dibólla racon hone dil, eé? Kuran hodún foijjós gorgoraiyóre maáni buzor buli hoór, engori goríyóre giya goródde, tuáñráre indila maincóre eri añcor din, nomurittar fúañti, feruainnar fúañti, dase fisi fisi duñribá de dahá zar. Zibá naki goille, íbaye dase hom az hom Ruáingga buli nam façaiye. Ar ezzun façi goille Ruáingga buli nam hodún façai faijjíl né? Baade asé, baade decór mazé hotá iín, Ruáingga hodún Bormát asé de iín siná di faijjíl né? Eé? Oma? Ki hoitám? Añára ba aman manúic, abar kessú fonná zana kessú no fori. Aman manúic. Kiyá, tuñí fonná hoitó de mane tuáñre hoó foredde. Iyar age engori haitté, baade asé añára fún nize abakor dhálattú, aibár somot maincór matár uore théng di diya, aibáitte edún manúic haçi félaiye, íinoré oçal hone dil, iya tuáñr fota bái iín hoçé gil, dolil iín hoçé gil, dolil iín iya no accíl niki? Eé? Rifúzir kemfor mazé kidnap gorí gorí, ba 10,000, 10 lak de, 5 lak de, en gorí fuain loi zadde. Manúic goli ere haçedde, añátura loi baijja baijja iyóre zade faní mazé en gorí baf dhakedde, maredde, dolil iya hone dil, iya dolil tor gún hoçé gil goi? Iín hon zagat foijjó sonna tui zaiyóre? Eé, Allah de, Allar Rosulor hotá bekkín tui manodde dekír. Iín ke no mano, iínor hotá to honodin no tulos. Iín tulon no accíl né tottú? Maiyafuaindóre zena gorí fare né? Eé, iín goilló Aliyakin, iín goilló Aliyakin, fura duniyai Aliyakin óile tottú ar matá ká forer? Bekkín hosúri Aliyakin goillé manúic bekkún Aliyakin eri, tottú ar matá ká forer? Engori dolil dódde, eé, Kuran fori fori dolil óide hotá, no óide hotá, iín maincé uggúa hotá hoó. Allar hañsé bóle illa gorí song goillé, baade asé, ítar bóle añár córir din Allaye ki goró, mane ítar ruur bóle botol bóri, baade asé, añí toré fura nodir botol fura didde. En hoiyóre Allaye illa gorí dahá. Tó tuñí to Kuranor ayat tori tori hono, añára bekkún biccác gorí, hoódde bekkún biccác gorí. Kintu eçe hodún hotá hoódde, ítara átiyar hone dil, ezazot hone diye, dolil hone diye, tuñí dolil olla basi rakíte rakíte hoó zar maiyafuainde sóbi aiye, eçe kemot ai, Mogor. Iín ki Aliyakin goijjíl né? Aliyakin golibar agottú no iín goijjíl? Fura duniyair mazé edukkún manúic haçi féladde, Borma mullukor mazé, yá dolil tuáñr ki hoçé gil goi, fatowa tuáñr ki hoçé gil goi, yá gal buk boni ki aikkíla. Tui moloi sáb manúic buli tuáñr nan lage ró, tuáñr beci beijjoti tuáñr accíl né? Kiyólla hono aijja hono añára hono cíñai didde no. Duk lagedde, tuáñr hotá to ite, tuñí Kuran ayat toro din añí bekkín buzí maniró. Baade asé, iín bekkín añáttu ói fán lager. Iín añí to biccác gorí. Eçe amattú indila hoódde, iín dóri do, en goró, on goró, ei dolil hone diye, kafer mullukor mazé endila óiye, ondila óiye. Kafer mullukor mazé musolman haçi félaidde sukun no dehór. Yián tuáñr uore no, yián Allaye tuáñre no hoó, zehón iín hoibar Allaye to hámaká tuáñre to oçal goijjé, kaferottú surai loibolla, tuñí honnot diyo. Hon rumor mazé goli yore de asé, engori aiyaci gori hotá hoódde. Guccá uçé na báiyain, bála gura maf gorí diyo more ekkená. Hotá hoilam, añár torfóttu zodi aij faile gait gorí félaiyo. Giya ki jamaator manúic aiyé de untú héçe. Toi jamaator manúic híinore haçi félaiye, mari félaiye, elzam lagaiye, utarare giya rep goijjé buli hoiye, ekké goijjé buli, ekké goijjé buli hoiye. Hétta malekin gil de né? Toi óre Busidongor mazé Alekin gil de né? Hétta malekin no dó za, Abu Ammar no dó za. Óine, te hé zagar mazé manúic ibáye ibá ki dedde? Hátiyar loi hono zaito hoiye. Aijjó hotá ín hoibar asé né? Toi ibá moloi né ki né ki ibá? Toi añár bái uggwá hotá hoi aiccí. Thík asé, moloi óile moloi híba matár uore. Añárar matár tas. Lekin híbar usuliyot de híba dicá no óra, thík no óra híba ya. Mog bagi unore hone giya dil niki, ere information de niki, ere giya dil niki. Untu dase Asamottu untu, intu goliyar, ere ase Bangladecottu goliyar, ere tará lorái goródde, yián tarár dec niki? Taijjó añárar dec ói baade añárattu dase añárar hók óiyare Arkan yián, añár baddada faddada. Ói baade dase añárattu dase aijjó hók no de, añárattu hátiyar loi goli no faridde. Allar raham, Allar rahamot luwa faibo, incállah, biiznillah, Allar rahamot luwa faibo. Ekkána gorí aré demak saraile hóraf ói zagói. Ei bendila hotá ín ki hoódde? Óba ekkána báfi sinte hoiyó na, murubbi dóronor manúic ólla en lage. Ar bái eggúa hoi aiccí ya. Yián húni ar yar añára de no matiya. Añára guruf mokale así. Ei hísabe asé yián hoi za foribó. Onnai óile onnai yián hoi za foribó. Matra hoile mattor hoa za dua. Rohingya koum inore hoto zone hoto mikká domki, hoto zone hoto mikká lalóc, hoto zone hoto mikká fotowa de de. Fonna fore, fonna foijjé de giya foijjé de, fonna fore ki goijjíla de? Fonna fore mastor gore giya gore ki goijjíla de? Decólla honnán ma ki goijjíla de? Honnán ma ki ham goijjíla de? Koum uggúa honnát basaila de? Manúic uggúa honnát ma de basaila de? Fotowa de de, dolil de de. Tor dolil tor fise fise rak, tor góre rak. Tor beçir de, tor beçir fuaindóre de goi. Ere guruf de to na. Tor muhaddes mufti hoibo hon masudor fua. Mone hoó de engila galoto bebohar gore de, hongila gori gore de. Decor maze, decor la sel dige hongila gori gore de ar. Januar horiyar. Kille finnin, innin ar no duraiba iyan, innin duralin funille motto no funi, finne bana 2 minit no minit funilán doi. Buijjó ni, in bodda bodda munafek ókkol innin. Inne ki dec sine, ar no ki oton sine, ar no ki koum sine. Inne to ki koumor furani tákile hoddúr táibo, inne to decor furani tákile hoddúr táibo. Inne oinno decor maze nationality faiya koum. Nationality dóijje, hórati card dóijje. Oke. Bidecot thom Malaysia zere bo, añí to dóijje hórati card Malaysia maze asé ni. Saudi Arab maze asé ni, dóijje asé. Uña tuáñra oinno decor maze settle ói giyé, oinno decor báfa báfa de. Tuáñra decor báfa báfa na. Aijja koum ettókkal zulum háiye de, ettók bosór fongi háiye de, tuáñra hoçé gile fotowa dibálla, hoçé gile hálar fo hálain. Fotowa sudor de kéla de. Koumor bazar mai kéla koumore edún dóka dóde. Etún hoçé gile. Inore ze, ze omar, ze guru omar, ze hoy guru omar dat bá zuab do. Ite ki goijje de fonna foriba, ade ki goijje de to fusar goijja. Itare tuiyo no hoiba, oneyo no hoiba, tui hoibi de, ite hoibi de, ite hoibi de. Ettór bolod guru inore engila guru hoiba fori. Ini insan ne, ini insan hoó de hotá ne. Ine zodi mujahid de na hoile koum ine, e koum ine zodi koum ibe zodi, e goru ba goru te zodi, e bolod goru ba bolod goru te zodi mujahid de na hoile ite mole ne, ite alem ne, ite muhaddis ne, ite mufti ne. Mone hoó de engila guru hotá ba, mone hoó de engila guru na dolil de de. Te ki bal, bal tana de. Ite zaniya na ki hoiye, ite zaniya na har mare sudai de. Itar mare, itar mare mogor suda bad diri. Itar mare, itar bonu, itar hotá hoiye, hotá hoiye, fiyore mogor suda diri. Ki hangon ki bala gere. Hé, mone hoó de engila social media maze Rohingya koumor bazar tai na, mone hoó de engila hoi zor gotte, mone hoó de engila di zor gotte. Galottú zuban ekkán asé, tiya no gorer, mone hoó de engila hoiye na zor gotte. Tuáñrare sá moton nam dóri dóri na hoó zaibo. Ine háito no fadde, loito no fadde, etolla aijja time maze engila gorí diya. Ine háito no fadde, etolla. Ine yar age tiya hái faijjil, yar age gewa, mane, goru goru to goru ókkol tiya de ino, ine diya. Ine age tiya diya na besa gil, tiya di, tiya diya na goitto. Ehón tiya foisa zehón lon no far, tiya foisa zehón hái no far, azu ehón norike homos koi anore gorí di. Tuáñrattún ARSA re gom no lagile, ARSA re muhábbot no lagile, ARSA re zodi gom no lagdo tákile, tuáñrare ARSA r bálai no hoiyó, ARSA r burai no hoiyó. Tuáñrare ARSA r maze, ARSA re bodda rakibálla, baf rakibálla, ARSA ye giya goríbálla, tuáñrare no, gom no dóre. Tuáñrare ARSA r hélaf hotá hoibálla, tuáñrare ARSA ye gom no dóre. Hone ki gom no dóre. Hone kuttar fua. Tuáñra ARSA r hélaf hotá hoibálla, góror maze tor beçi de tor mare hogói za. Eçe gurufór maze no hoiba. Buijjó na? Tuáñra engilla engilla bolod guru inor zoriya, tuáñra engilla anari januar inor zoriya aijja Rohingya koume eddur zulum, zulum hádde. Ettok bosór mani ar age 2012 agottún tuáñrar mare suddil din hoçé gilé niki Bormaye? Hé? Mone hoó de engilla galottú mone hoó de engilla hotá ókkol bebohar goródde kiyólla kene de? Ki buzódde, ki zanódde? Ki buzódde soódde? Ze guru hoto kilif ini nainno, lar kilif nainno, 15 minit 3 sekend iyan, e guru homma hotá iyan diba. Ar no dekile tar lombor ani diba, debe enne ebe. Mone hoó de engilla social media mazé, mone hoó de engilla Rohingya koumor bazar mazé, mone hoó de engilla hoó de. Homikká ói zaibo Rohingya koum odinor besi bolla, besite, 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 aijja alem ulama ókkol to mora holla biza de. Alem ulama ókkol to mora holla biza de. Ken hotá to lage de. Tuáñra fonná foijjó de ni, fonná fore ki goijjó de, fonná fore na ka koumor bala fonná ma, ya, koum ko basa goijjó de asé, fonná ma decor lakkán abad di faijjó de asé, kessú di no faro, kessú no zano, gori no faro. Kela pe, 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 guru ba tuma ene kis kis de. Tuáñrar engilla Saudi Arab ma hot zon asé, 10, 20 zon, Malaysia ma só zon asé, Bangladesh ma kessú asé, tuáñrar ina. Engilla engilla jasus ókkol, bolod ókkol, zena ókkol, zena ókkol. Mone hoó de engilla engilla bebohar goribo. Ar bái, beyadobi óile maf gori diyo. Ettór bolod guru inor kilif no bazi ol. Assalamu alaikum.